La chamelle et son petit. L'amour, à sa naissance, ne nous offre que plaisir et bonheur. Mais ces premiers instants passés, il ne fait plus de notre existence qu'une longue chaîne d'infortunes. Dans ce temps heureux de l'illusion, il n'exige pas encore de nous le tribut de nos larmes. Nous n'avons pas encore à lui reprocher nos malheurs. Source féconde de la volupté la plus pure, nous oublions au sein de l'enchantement où il nous plonge toutes les vicissitudes de la fortune. Semblable au vin dont les premiers traits font naître la joie et réveillent le plaisir, et sans nous exposer aux désagréments de l'ivresse, nous jette dans l'heureux oubli de nos maux. En proie à ce premier délire de l'amour, et sans aucune inquiétude sur les caprices du destin, chaque jour, au lever de l'aurore, Caïs ramenait toutes ses pensées vers l'unique objet dont il était idolâtre. Il se préparait à son voyage favori et dirigeait ses pas vers la tribu de sa bien-aimée. Alors on eût dit à la rapidité de sa marche qu'il était balancé sur des ailes légères, animé par l'espoir du bonheur qui l'attendait. Aussi prompte que le vent, la fatigue du voyage ne pouvait le ralentir, et dans sa course précipitée, il ne ressentait même pas l'aiguillon pénétrant des épines dont ses pieds délicats étaient ensanglantés. Mais lorsqu'il fallait quitter cette retraite délicieuse où reposait l'objet de ses yeux, de ses vœux les plus chers, chaque pas qu'il faisait vers sa propre tribu paraissait 1000 parsangues à son imagination troublée. Ses pieds le portaient machinalement vers sa demeure, mais par un mouvement contraire, son cœur le rappelait vers Leïla. En allant, c'était un torrent rapide précipitant ses flots d'une roche escarpée, un tourbillon impétueux déchaîné dans une plaine immense. Au retour, accablé de douleur, il paraissait changé en une statue immobile. Ce n'était plus qu'une onde retenue captive dans une étroite enceinte. Un jour, qu'affaibli par une fièvre brûlante, il voulut entreprendre son voyage accoutumé, et il sentit que ses pieds se refusaient à le porter. Et il se détermina à monter de nouveau sa chamelle, qui avait mis bas depuis peu de temps, et ne pouvait rester un seul instant privé de son petit. Il la força cependant à ce cruel sacrifice, et la poussa vers l'habitation de sa chère Leïla. Il n'eut pas parcouru 2 ou 3 miles qu'il tomba dans la plus délicieuse rêverie. La chamelle, alors, sentant la bride ralentie sur son col, rebroussa chemin, emportée par le désir de retourner près de son petit. Mais bientôt, Caïs s'aperçut de son dessein et la remit dans la route qu'il voulait suivre. Cependant, le pauvre animal, ayant encore trouvé un moment favorable, obéit de nouveau à l'instinct impérieux de la nature. Caïs, attendri, s'abandonna alors à toute sa sensibilité. « Pourquoi, dit-il, l'arracherais-je inhumainement à ses affections les plus tendres? Pourquoi la ravirais-je au fruit de ses amours? Si je la conduis malgré elle vers l'objet de mes désirs, ce ne peut être qu'en l'enlevant au sien. Et si je me laisse entraîner par elle, mon cœur va rester en proie à 1000 supplices. Non, nous ne pouvons suivre ensemble la même route. Nous ne pouvons trouver ensemble le bonheur. Il vaut mieux que je lui rende la liberté et que nous nous dirigeons chacun vers le but qui l'attire. » En disant cela, il abandonna la bride, descendit et laissa sa chamelle maîtresse de ses mouvements. Aussitôt elle s'élança dans le chemin qui la conduisit vers son petit, et seul, il prit celui qui le dirigeait vers sa chère Leïla. Son image adorée semblait renouveler ses forces. Bientôt, il arriva, et fut reçu avec tous les signes de l'amour le plus vif. Tendre regard, langage enchanteur, douces caresses, rien ne manqua leur félicité. Et lorsque la nuit donna à Caïs le signal du départ, il emporta avec lui les plus délicieux souvenirs. Il était arrivé accablé de tristesse, il s'éloigna au comble du bonheur,
aimable enfant de l'amour, je ne puis vous souhaiter un plus heureux destin.